الله. جيناكم في فيديو جديد. باش نخدموا في الفيديو هذا باش نعملوا exercice résoudre dans R les équations suivantes. عندي l'équation numéro 1 باش نبدا بها اللي هي 2x au carré moins x moins 6 égale à 0. L'équation هذه de second degré شكلت ax carré plus bx plus c. Donc l'équation هذه نستخدموا لها ال méthode نتاع ال delta. Delta égale à b au carré moins 4ac. Donc باش نكالكولو delta، delta عندي هنا ال a moins 1، donc moins 1 au carré moins 4 fois a اللي هي 2 fois c اللي هي moins 6. Donc finalement delta égale 49. باش ما نطولش عليكم، لهنا نسينا معاين شحال باش نعاينو لكم ال a égale 2، ال b égale moins 1 et le c égale moins 6 dans cette équation. Donc بعد ما كالكلنا الدلتا عندنا x prime égale، وعندنا لهنا x seconde égale، لهنا عندي moins b plus racine carrée du delta sur 2a، ولهنا عندي moins b moins racine carrée du delta sur 2a. Donc باش نطبقوها لهنا عندي moins b، donc moins moins 1، donc باش تولي 1 plus racine carrée de 49 اللي هو نكتبوه هنا ومن بعد نعوضو fois 2، 2 fois a، donc 2 fois 2. Donc ال x seconde égale لهنا 2 fois 2 نفس الشيء، لهنا 1 moins racine de 49 est égal finalement، donc لهنا باش تجيني 1 plus 7 sur 4، لهنا باش تجيني sur 4 اللي هي باش تجيني لهنا 1 moins 7، finalement لهنا égale à 2 x prime et l'autre racine x seconde égale à moins 3 demi. Donc باش نتعدوا l'équation numéro 2 اللي هي 4x au carré moins 7x plus 3 égale à 0. Donc باش نعملوا a égale à 4 لهنا، ال b égale à moins 7 et le c égale à 3. Donc لهنا من غير نعملوا دلتا نجموا نعملوا a plus b plus c. لاحظوا ان هي a plus b plus c égale à 0. Donc عندي a plus b plus c égale نعملوها اللي هي 4 moins 7 plus 3. Donc 4 moins 7 تعطيني moins 3 plus 3، donc égale à 0. Donc من غير هنا لا نحسبوا شيء نعملوا x prime égale 1 et x seconde، l'autre racine، est égal à moins c sur a. Moins c sur a، donc moins c sur a نكالكلوها، c عندي 3 وال 4 معناتها moins 3 sur 4. Donc لهنا S dans R، نسينا ما عملناش S dans R على خاطر résolution، moins 3 sur 4 et 1، ولهنا ال S dans R نتاعي اللي هي moins 3 demi et 2. نتعدوا l'équation numéro 3 اللي هي 25x carré moins 9 égale à 0. هذه من غير لا دلتا لا شيء، produit remarquable اللي هي comment le carré de 25، le carré 25 de c'est 5، 5 au carré est égal à 25، donc 5x le tout au carré moins le carré de 9، c'est 3، 3 au carré égale à 9، donc égal à 0. Donc 5x moins 3 facteur de 5x plus 3. Produit remarquable، a au carré moins b au carré égale à a moins b facteur de a plus b. Donc لهنا signifie que 5x moins 3 égale à 0 ou 5x plus 3 égale à 0 signifie que x est égal donc 3 sur 5 ou x. باش نكملوا قلنا لهنا 5x moins 3 égale à 0 ou 5x plus 3 égale à 0 signifie que x égale à 3 sur 5 ou x égale moins 3 sur 5. Donc هنا عندنا les solutions، les deux solutions. Donc S dans R est égal moins 3 sur 5، 3 sur 5. Donc نتعدوا l'équation الأخيرة اللي هي donc x au carré plus 2x plus 1 égale à 0. Cette équation sous forme d'une entité remarquable. L'entité remarquable, c'est a plus b le tout au carré. Donc a plus b. Le tout au carré égale à a au carré plus 2ab plus b au carré. Donc لهنا forme produit remarquable باش نعملوها اللي هي تجيني x plus 1 le tout au carré égale à 0. Donc signifie que x plus 1 est égal à 0. Signifie que x égale moins 1. Donc S dans R est égal moins 1. Donc لهنا نكونوا كملنا l'équation حلينا l'équation نتاعنا، ونقول لكم ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. نتمنى الاشتراك في القناه وتعملوا لي s'abonner و j'aime. والقناه هذه راهي في اشتراك مع صديق عزيز. وباش نقول لكم دمتم في رعايه وحفظ من الله، وما تنسوش زاد شو اسمه باش تعملوا تفعلوا الجرس باش يهبط لكم كل جديد. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.